Formaður Miðflokksins spyr hvort stjórnarmeirihlutinn ætli að þvinga orkupakkann í gegnum þingið án skoðunar. Umræða um málið heldur áfram í kvöld. Einkareknir fjölmiðlar fá styrki frá ríkinu og tekjuöflun RÚV verður endurskoðuð samkvæmt nýju fjölmiðlafrumvarpi mennta- og menningarmálaráðherra sem lagt var fram á Alþingi í dag. Stjórnvöld í Íran segjast geta varist innrás Bandaríkjanna ef af henni verður. Prófessor í Miðausturlandafræði segist svartsýnn, staðan sé óútreiknanleg. 1000 börn á Íslandi sækja skóla lítið eða ekkert og stór átak þarf til að leysa vandann. Skólastjórnendur hafa miklar áhyggjur af sífelldum leyfum sem foreldrar fái fyrir börn sín. Það skýrist ekki fyrr en eftir hálfan mánuð hvort eftirmál verða af því að hatari veifaði fána Palestínu í Eurovision. Framkvæmdastjórn keppninnar tekur atvikið fyrir þá. Gott kvöld. Síðari umræðu þriðja orkupakkan var framhaldið á Alþingi nú á sjötta tímanum en áður en hún hófst gagnrýndu þingmenn stjórnarandstöðu breytingar á dagskrá fundarins. Jóhanna Vigdís Hjaltadóttir er á Alþingi. Jóhanna, hver er staða málsins? Ég þær í raun og vera hægt að segja að þessi síðari umræða standi núna bara sem hæst. Gunnar Bragi Sveinsson fyrirrandi utanríkisráðherra hefur nýlokið við að flytja fyrstu ræðu sína í umræðu þriðja orkupakkann og það eru ennþá 10 þingmenn á mælendaskrá. En áður en þessi umræða hófst eða var framhaldið hér á sjötta tímanum, þá gagnrýndu þingmenn að umræðunni hefði verið flýtt með því að setja næsta mál á undan á dagskrá. Getur verið að þetta sé enn eitt einkenni þess að stjórnar meirihlutinn ætli sér að þvinga orkupakkamálið hér í gegnum þingið án þess að það fái tilhlýðilega skoðun. Já, virðulegur forseti, ég verð nú að lýsa furðu minni á því að háttvirtir þingmenn Miðflokksins sé ekki hér bara hoppandi sælir með það að byrja umræðuna þriðja orkupakkan strax. Ég held að það ætti nú bara að fagna því að byrja umræðuna strax og sé enga ástæðuna að gera þá og veit að háttvirtir þingmenn hafa óskað eftir því að ræða máli betur og koma mun fleiri sjónarmiðum áleiðis. Þannig ég sé ekki okkur að ástæðuna ætti ekki vera að byrja þetta mál. Já, og síðari umræðu henni var framhaldið til klukkan að vera 6:30 síðastliði fimmtudags morgun og nú hún sérst komin á fullan skrið á ný. Steingrímur J. Sigfússon, forseti Alþingis er hérna hjá okkur. Steingrímur, getur þessi umræða staði bara endalaust? Í sjálfu sér er það þannig, já, samkvæmt þingsköpunum að önnur umræða getur verið endalaus ef að menn nýta með þeim hætti rétt sinn til að flytja stuttar ræður og fara svo í andsvör. Þá getur það tekið mjög langan tíma, en maður gerir náttúrulega aldrei ráð fyrir því að það sé markmið í sjálfu sér að halda einhverju umræðu áfram endalaust og það er ósköp einfalt mála þeim mun meira sem menn þurfa að tjá sig, þeim mun lengur verða fundir að standa. Er þetta mál þó? Ég ætla ekki að gefa þín eina einkunn á þessu stigi. En þú sérð alveg í hvað stefnir og menn fær í andsvör hver við annan? Jú, það var alltaf reiknað auðvitað með því að það er því mikil eða snörp umræða þetta mál. En það kemur svo bara í ljós svona hversu löng hún verður og eins og ég segi, eina svar forseta við slíkar aðstæður er að halda þá bara fundum áfram og lengja þann tíma sem hafa til að ræða mál. Hvernig sérðu fyrir þið framhaldið? Það er fjölmörg stór mál sem bíða afgreiðslu þingsins núna í lok maí og byrjun júní. Já, nefndarstarfið hefur gengið vel og nefndirnar eru að afgreiða talsvert af málum sem bíða þá tilbúin til fullnaðar afgreiðslu. Ég er enn bjartsýnn á það að þetta geti orðið afkasta mikið þing og við uppskerum vel núna og þeim dögum sem eftir eru, en vissulega þarf þá að nýta þá daga vel. Sérðu fyrir því hvernig atkvæðagreiðsla getur orðið þriðja orkupakkann? Ég vona nú að hún verði á morgun, það er að segja okkur endist á kvöldið eða nóttin til að ljúka þessar umræðu og þetta er nú bara fyrsta málið af fjórum sem tengjast þessum orkupakka. En kannski eitt að stærsta? Já, þetta er í sjálfsög grundvallar máli sjálft, spurningunum um að aflétta stjórnskipulegum fyrirvara eða ekki. Steingrímur Sigfússon, forseti Alþingis, takk kærlega fyrir þetta og það hefur svo sem mikið verið að vera hérna á Alþingi í dag vegna þess að það kom fram í umræðum hér að stjórnvöld eru búin að senda áfrýjunarbeiðni til Mannréttindadómstóls Evrópu vegna Landsréttar og dómsmálaráðherra sagði hér á Alþingi í dag að hann ætlaði ekki að grípa inn í frekar á meðan niðurstaða yfirnefndarinnar liggur ekki fyrir. Mannréttindadómstóll Evrópu felldi dóm þann 12. mars að íslenska ríkið hafi brotið lög með skipun Sigríðar Andersen dómsmálaráðherra í 4 dómarasæti við Landsrétt. Í kjölfarið ákvað Sigríður að stíga til hliðar sem ráðherra og er svo enn og gegnir Þórdís Kolbrún R. Gylfadóttir embættinu. Hún fór fyrir hönd ríkisstjórnarinnar fram á endurupptöku málsins við yfirdeild dómsins.
Ég hef áður kynnt þá niðurstöðu mína á meðan að beðið svars verða ekki frekari inngrip. Ég mun þá áfram skoða aðra fleti málsins þangað til við vitum hvort að máli verður tekið fyrir í yfirdeild eða ekki. Þórhildur Sunna Ævarsdóttir var málshefjandi í umræðinni í dag og kallaði eftir aðgerða áætlun stjórnvalda. Hún sagði að endurreisa þurfi traust til dómstóla landsins eftir þetta reginn klúður fyrirrendi dómsmálaráðherra og henni fannst fátt svör ráðherra. Rétt er að hæstvirtur ráðherra uppi sinn plan B og reynda líka plan C. Hvað á til bragðs að taka ef að yfirdeildin ákveður hreinlega að taka málið ekki fyrir? Hver verða viðbrögð stjórnvalda ef málið verður tekið fyrir? Og niðurstaða dómstólsins hreinlega staðfest. Já, og meira að vettvangi þingsins og því að það stefnt að því að endurskoða tekjuöflun ríkisútvarpsins fyrir árslok samkvæmt nýju frumvarpi menntamálaráðherra sem var lagt fram hér á Alþingi í dag. Einkareknir fjölmiðla fá tvíþættan fjárhagslegan stuðning verði þetta frumvarp að lögum. Samkvæmt frumvarpinu verður fjárhagslegur stuðningur við fjölmiðla tvíþættur. Annars vegar í formi endurgreiðslu á alltaf 25% af tilteknum hluta ritstjórnarkostnaðar, að hámarki 50 milljónir króna á ári. Hins vegar í formi styrk sem nemur alltaf 5,15% af þeim hluta launa starfsfólks sem fellur undir lægra skattþrep. Þá einnig heimild til að veita landshluta, hverfis eða bæjarmiðlum viðbótar endurgreiðslu. Skilyrðin fyrir þessum styrkjum eru 11 talsins og þurfa þau öll að vera uppfyllt og eru ófrávíkjanleg samkvæmt frumvarpinu. Þau voru mörg gagnrýnd af fjölmiðlum þegar frumvarpið var fyrst kynnt í janúar. Í greinagerð við frumvarpið hefur verið bætt við klausu rekstur ríkisútvarpsins. Athugað verður hvort tilefni sé til að breyta tekju uppbygging RÚF eða hvort draga eigi úr umsvifum þess á auglýsingamarkaði eða fjármögnun verði einungis byggð á opinberum fjármunum. Stendur að því að ljúka þessari athugun áður en samningur mennta- og menningamálaráðuneytis og ríkisútvarpsins fjölmiðla þjónustu í almannaþágu rennur út í árslok 2019. Frumvarpið rann í gegnum þingflokka Vinstri grænna og Framsóknar en virtist standa í þingmönnum Sjálfstæðisflokks sem afgreiddu það með athugasemdum. Og í Kastljósi í kvöld verður rætt við Lilju Alfreðsdóttur mennta- og menningarmálaráðherra þetta mál. En innrás í Íran hefði mun alvarlegri afleiðingar en innrásin í Írak, segir prófessor í Miðausturlanda fræðum. Stjórnvöld í Íran segjast vel geta varist innrás Bandaríkjana ef af henni verður. Síðustu daga hafa stjórnvöld í Bandaríkjunum og Íran sent köld skilaboð sín á milli. Síðast í gær sakaði Bandaríkjaforseti Írana að ögra Bandaríkjunum og varaði við afleiðingunum. Utanríkisráðherra Íran svaraði því til að Trump geti ekki tortímt Íran, ekki frekar en Alexander Mikli eða Genghis Khan. Ein ástæða fyrir að hverju er svarsýn er vegna þess að staðan þannig hún svo óútreiknanleg og það sem mestar áhyggjur af að fólk misskilji hvort annað og eitthvað gerist, eitthvað slys verður og þá verður til þess að stríð brýst á. Bandaríkjamenn hafa sent heila flotadeild með flugmóðurskip í broddi fylkingar inn á Persaflóa. En Bandaríkjamenn eru ekki þeir einu sem í nöfn við Írana. Það sem virðist vera hjá Trump-stjórninni er að svona strategía hjá þeim er að fá Ísraela og Sádi-Arabi sem eru mjög ákafir í að heyja stríð gegn Íranum og þeir eru núna að mynda þetta sem er sérstakt bandalag. Sameiginlegur óvinur sé ekki það eina sem liggja baki þessu ólíklega bandalagi. Bæði ríkin óttist uppgang Tyrkja og Rússa á svæðinu og einnig sjái Ísraelar fyrir sér leið til þess að gera sig gildandi í Asíu. Sem dæmi þó styttir það flugleiðina verulega að fá að fljúga yfir Sádi-Arabíu, en það var öllum farþegaþotum á leið til Ísrael banna þar til fyrir rúmu ári. Ísrael eru að horfa meira og meira til Asíu sem áfangastæði í framtíðinni að því þar eru ríki sem eru að vaxa, Indland og Kína sérstaklega og ríkin í Asíu eru ekki verið að tala mannréttindamál eins og Evrópubúar eru að gera eða önnur ríki í vestrænum heimi. Hverjar eru þið afleiðingarnir? Ég veit ekki hversu sterk lýsingar eru til þess að lýsa hvað eru afleiðingarnir yrðu. Þetta eru miklu alvarlegra heldur en Írak að Afganistan eða Íran miklu starra og eru með meiri svona bandamenn sína milli. Þannig að þetta stríði eru alveg ógnvænlegt ef úr yrði. Liðsmenn Sigur Rósar kröfðust þess fyrir dómi í dag að sakamáli og hendur þeim vegna skattsvika yrði vísað frá dómi á grundvelli mannréttindasjónarmiða. Fjórmenningarnir eru ákærðir fyrir að gefa ekki upp til skattstekjur upp á meira en milljarð króna og koma sér þannig undan samtals 300 milljónar króna skattgreiðslum. Söngvarinn Jón Þór Birgisson sagður ábyrgur fyrir stærstum hluta upphæðarinnar
og endurskoðandi eignarhaldsfélags í hans eigum er einnig ákærður í málinu. Lögmaður þeirra segir frávísunarkröfuna byggjast á reglunni tvöfalda málsmeðferð, enda hafi ríkisskattstjóri þegar refsað þeim með álagsgreiðslu. Síðan fór málið í þann farveg að fara til saksóknara líka og allt þetta sama málið. Nú hafa mörg mál af þessu tagi ratað til mannréttindadómstólsins. Ef íslenskir dómstólar fallast ekki á þessa kröfu, telur þetta mál ratið þangað líka? Ég ekki alveg klárlega, já. Það kemur í ljós eftir tvær vikur hvort einhver eftirmál verða af því að Hatari hélt merkjum Palestínu á lofti í beinni útsendingu frá úrslitum Eurovision. Íslenski Eurovision-hópurinn kemur til landsins í kvöld. Í svari fjölmiðlanefndar Eurovision við fyrirspurn fréttastofu kemur fram að framkvæmdanefnd keppninnar taki málið fyrir, en hún komi líklega ekki saman fyrir en eftir hálfan mánuð. Viðbrögð uppátæki Hatara hafa verið afar misjöfn. Sett var á laggirnar undirskriftasöfnun að banna Íslandi að keppa í Eurovision, sem svo svarað með annari undirskriftasöfnun að útiloka Ísrael frá þáttöku. En það virðist ekkert láta á umfjöllunum Hatara. Sveitin var til að mynda áberandi í vinsælum spjallþætti í Bandaríkunum í gær. Lovely! That's lovely! Finally, we have an answer to the question, what would happen if you sprinkled fairy dust onto a Chris Angel show? That was actually the magnificent Icelandic band Hattari. John Oliver tekur málefni líðandi stundar jafnan fyrir á skondin hátt og sagðist hann gjarnan vilja tala Hatara allt kvöldið. Íslenski Eurovision-hópurinn nú leið aftur til landsins og á að lenda á Keflavíkurflugvelli klukkan 11 í kvöld. Útvarpsstjóri mun ásamt fleirum taka á móti hópnum með blómum. Hatari lenti í 10. sæti sem sjötti besti árangur Íslands í keppninni. Allir sem vinna með börnum þurfa að taka höndum saman með foreldrum við að leysa vanda þeirra 100 barna á Íslandi sem mæta ekki skóla vegna félagslegra og sálrænna vandamála. Þetta kom fram á málþingi skólaforðun í dag. Hvað heldur þú að skólaforðun þýði? Ég veit ekki. Þegar að krakkar eru að skrópa í skóla. Kannski að þegar líður illa í skólanum, kvíðin, lögð í einelti eða bara hangar áhuga á náminu eða það sem er að gerast. Börn hafa náttúrulega skilur sér rétt til menntunar og það mjög mikilvægt að börn sæki skóla og það skólaskylda í landinu. Og þess vegna höfum við haft miklar svona áhyggjur af þeim hópi sem forðast að sækja skóla, til dæmis að eru að fást við kvíða eða félagslegum aðstæðum. Hvað heldur þú margir í þínum árgangi forðast skóla? Alveg nokkrir. Kannski einn eða ég held enginn. Nýleg könnun bendir til að þetta séu 1000 börn sem mæta lítið eða ekki í skóla. Margir velta því hins vegar fyrir sér að það sé lágmarkstala og það getur verið enn fleiri börn í okkar samfélagi. Grípa þurfi til aðgerða til að stemma stigu við þessari þróun. Það þýðir í raun og veru stórfellt átak, leyfi ég mér að segja, milli bara þeirra kerfa sem snúa að börnum. Til þess að mæta þörfum þessara barna, þá þurfa mjög margir að koma að og við þurfum svona samstillt átak. Mögulega þurfum við líka eitthvað setja skýrar í löggjöf skólamætingar og svo framvegis. Ángi af þessu sífellt leyfi sem foreldrar fá fyrir börnin sín. Af þessu hafa skólastjórnendur miklar áhyggjur. Við vitum dæmi börn sem eftir 10 ára skólagöngu hafa verið fjarverandi vel á annað ár. Kann það að valda tilfinningalegu umróti, kvíða og streitu sem er kannski þá vaki í þá átt að sama barn eigi síðan í framhaldinu í vanda með skólaforðun og hætti að mæta með einu með öðrum hætti. Grínistinn Volodymyr Zelensky tók við embætti forseta Úkraínu á þinginu í Kænugarði í morgun. Zelensky vann öruggan sigur í síðari umferð forsetakosningana fyrir rétttæpum mánuði þar sem hann átti kappi við forvera sinn í embætti Petro Poroshenko. Í kosningabaráttunni lofaði hann að berjast gegn spillingu og var það eitt af hans fyrstu verkum að rjúfa þing og boða til kosninga innan 2 mánaða. Þá hét hann að standa vörðum fullveldi í Úkraínu og sagði forgangsmál að binda enda á átökin í austurhluta landsins. Stupni viklik, це повернення втрачених територій. Чесно кажучи, мені здається, що це формулювання не зовсім коректне, бо неможливо втратити те, що і так наше по праву. І Крим, і Донбас – це українська земля. Tekjur Snæfellsbæjar hafa aldrei verið meiri en það sem af þessu ári. Ástæðan mokfiskari á svæðinu.
Heildarafli íslenskra fiskiskipa dróst saman 23% í apríl samanborið við sama mánuð í fyrra. Þessa samdráttar gætir hins vegar ekki á Snæfellsnesi þar sem vertíðin hefur verið einstaklega góð. Það var enda létt yfir skipverjum og Ólafi Bjarnasyni SH þegar þeir lönduðu í Ólafsvík á þriðjudaginn. Við tókum eitt tal, það eitthvað 20 tonna ísu og eitthvað annað tonna þorski. Hefur þetta verið svona í allan vetur eða? Nei, þetta búið að vera nokkuð gott núna eftir páskana. Verið mikið fiskir í. Góð vertíð? Já, má eiginlega segja það. Frá áramótum eru komin 21.000 tonna land af bolfiski. Er það gott? Já, það mjög gott. Betur enn í fyrra. Og 90.000 tonna í fyrra á sama tíma. Verðið mun hærra núna í vetur heldur en í fyrra. Er nú mjög góð vertíð hérna. Hvaða áhrif hefur það á bæjarsjóðinn? Það er mjög góð áhrif. Við höfum aldrei fengið svona mikla tekjur eins og á þessu ári. Og stærsti mánuðin sem við fengið var núna síðasti mánuð þar við fórum fyrsta skipti yfir 100 milljónir í útsvarstekjur sem við þykir mikið hjá okkur. Og fiskast vel í öll veiðarfæri, alveg sama. Bæði á í dragnót og línu, þorskanet og svo byrja strandveiði vel. Hvað er mest að koma í land hérna? Mest af þorski, langmest. Og svo ísu. Er ekki svona ánægja á skipinu með þegar gengur vel? Jú, það er það, en það er bara styttist á sumarfríið. Þetta er, við klárum þetta fljótlega bara, þetta er mánamótin, það heldur svona áfram. Já, bara klári kvótann? Já. Hvað gerið þið við þessar auknu tekjur? Við erum náttúrulega í þjónustu við íbúana, sem þýðir það að við getum veitt betur þjónustu og hérna, þurfum að taka minni lán, við gerum ráð fyrir að taka lán á árinu, en líklega munum við þau verða ekki mikið lántakan vegna þess að tekjustreymið miklu meira en við áttum vona. Kafari í Eyjafirði sem undanfarin 3 ár hefur fylst með hrygningu og klaki steinbíts segir mjög greinilegt hve mikil áhrif breytingar í náttúrunni hafi á steinbítin. Hann hefur náð einstökum myndum að þessu lífríki. Erlendur Bogason hefur í mörg ár kafað innan steinbítin á botni Eyjafjarðar, myndað hann og rannsakað. Árið 2016 hóf hann formlegt rannsóknarverkefni í samstarfi við vísindamenn. Rannsóknin beindist að 4 steinbítum sem eiga sínar holur við Arnarnesstrýturnar og nú hefur Erlendur fylgst náið með þessum fiskum í 3 ár. Aðalega þó hrygningu þeirra á klaki. Ferli sem hann segir að hefist í júli byrjun þegar hængarnir fara að slást grimmilega hrygnur til að laða til sín í holurnar. Þeir fá hrygnur sem flytur inn til þeirra og þau parast og hún býr hjá steinbítnum þá í þóngu til í byrjun september og yfirleitt þessi 3 ár er hrygning fyrstu vikuna í september. Að hrygningulokinni fer hrygnan og hængurinn sest að í holunu fram að klaki. Erlendur fylgdist með steinbítnum liggja og verja hrognaklasan í alltaf 7 mánuði. Borðaði ekkert á meðan. Þeir eru bara inn í holunni, loka sig af. Eina sem þeir gera er að nota sporðin til að halda eggjunum hreinum og svo snúa sér annað slagið. Og hrognin klöktust út á mislöngum tíma. Fyrsta árið í lok janúar, annað árið 20. februar og þriðja árið 29. mars. Sjávarhitin hefur þarna bein áhrif á klaktíman en daglegar hitamælingar í sjó í Eyjafirði sína mikla kólnun á þessum 3 árum. Eins og fyrra sumar, þá fórum við ekkert úr vetrafötunum. Við vorum ennþá í síðun albúðsónum 2 ullasokkum og það var bara mjög kalt allt sumarið. Og hann segist hafa séð margt annað í ferli steinbítsins sem áhugavert væri að skoða betur og af nóður að taka eftir 3 ára myndatökur. Steinbítur það flottur og skemmtilegur fiskur, hann vilja skilið að fá smá athygli og hérna að gera myndu sig. Og vorverkin taka á sig ýmsar myndir. Á meðan bændur hleypa út kúnum, hleypir listamaður og Akureyri út ævintýrapersónum, gestum og gangandi til mikillar gleði. Hreinn Halldórsson hefur í nokkur ár skapað 3 skúlptúra í frítíma sínum, ýmis konar styttur sem allar eiga sinn sess í bakgarði hans í Oddeyrargötu. Þegar okkur bera garði er hreinn að bera út stytturnar eftir vetrardvöl í kjallaranum. Það er alltaf mjög gaman að fara með þær út svona á vorin og sjá hvernig þær koma og að pluma sig á þeim stað sem ég sá þær fyrir mér. Er einhver sérstök í uppáhaldi hjá þér? Nei, það er bara svo sem ég er að vinna hverju sinni, en það kemur fyrir að ég tek gamla styttu inn og hún skiptir föt. Þannig að ég fer svona í dúkkuleik. Stytturnar eru orðnar hátt í 40 og má til dæmis sjá Rauðhettu og Úlfinn, Dimma, Lim, Mjallhvíti og Dvergana 7 og á hverju ári bætast nýjar við. Já, það nýjustu eru Lína Langsokkur, Emilie Kattholti
og þyrnirós og prinsinn sem krýpur við hlið hennar og vekur hana með kossi og svo ein sem ég kalla Álfrún. Hvað ertu lengi að gera eina svona styttu? Það oft ansi langur tími sem fer í þetta því að ég stundum að prófa mig áfram með liti og annað og þannig að í raun veru að því ég gerir þetta af ánægju og gleði þá ég ekki á klukkunni að taka tímann. Á sumrin breytist garðurinn í ævintýra veröld sem vekur jafnan mikla athygli. Margir útlendingar haldi þetta sem einhvers konar safn og læðast hér inn á lóð og ég alveg sáttur við það, það bara í góðu lagi. Og þá að veðrunum. Það verður norðaustan strekkingur við norðurströndina, annars fremur hæg breytilega átt, víða skýjað og dálítil rigning eða súld, en léttara yfir norðvestan til. Hiti verður á bilinu 4 til 14 stig. Sigurður Jónsson veðurfræðingur fer nánar yfir þetta hér rétt á eftir. Og það Þorkell Gunnar sem sér íþróttafréttir á eftir, við skulum líta á það helsta. Selfyssingar eru nú aðeins einum sigri frá sínum fyrsta titli í meistaraflokki handbolta. Frábær endurkoma á móti Haukum í gær kom þeim í góða stöðu. Skagamenn tróna nú einir á toppnum í úrvalsdeild karla í fótbolta og eru þeir einu sem eru ósigraðir í deildinni. Og Brooks Koepka vann sinn fjórða risatitil í golfi á aðeins tveimur árum. Íþróttir hér að loknum fréttum. Og þá skulum við rifja upp það sem var helst í þessum fréttatíma. Formaður Miðflokksins spyr hvort stjórnarmeirihlutinn ætli að þvinga orkupakkann í gegnum þingið án skoðunar. Umræða málið heldur áfram í kvöld. Einkareknir fjölmiðlar fá styrki frá ríkinu og tekjuöflun RÚV verður endurskoðuð samkvæmt nýju fjölmiðlafrumvarpi mennta- og menningarmálaráðherra sem lagt var fram á Alþingi í dag. Stjórnvöld í Íran segjast geta varist innrás Bandaríkjanna ef af henni verður. Prófessor í Miðausturlandafræði segist svartsýnn, staðan sé óútreiknanleg. 1000 börn á Íslandi sækja skóla, lítið eða ekkert og stór átak þarf til að leysa vandann. Skólastjórnendur hafa miklar áhyggjur af sífelldum leifum sem foreldrar fái fyrir börn sín. Það skýrist ekki fyrir eftir hálfan mánuð hvort eftirmál verða af því að hatari veifaði fána Palestínu í Eurovision. Framkvæmdastjórnkeppninar tekur atvikið fyrir þá. Þessum fréttatíma lokið, næstu fréttir eru í sjónvarpi og útvarpi klukkan 10 í kvöld og vefurinn rúf.is er uppfærður allan sólarhringinn. Verðið sæl. Á rúf í kvöld. Njósnarar í náttúrunni eru dýralífsþættir frá PBC þar sem vélmennum í líki dýra komið fyrir í dýraríkinu. Vélmennin eru búin upptökubúnaði. Í þriðju þáttaröð